Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphai ou. Khe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya bidesi yo tongnai rao no, Bru displaced camp resettlement start khemo chung joto si ou. Bo ni kautma wo no ang nrao joto no sisa short khe ye, bara thoih khe ye nrao joto no sa ye khnari choung ou. Taoh wo chung joto sipai ye tong ou, Tripura government ni mkhu dei yo sa yagmo, 31 August souhphai ha sing khe, buskang tal August nougkha sakol phih chisama wo souhphai ha sing khe, mairung maikha stock khe nai relief facility joto suha government ching yo mai ye tongmo ma le, mai ya khe ye mthaoh hoih nai ha hing ye Tripura government no central government bai khe ye, Bru displaced camp wo tongnai rao no sa ye khnari di hing ye je sa yagmo, abo ni mote sa yagmo bai taoh wo chung joto sipaimo sroh se ong ha, chung joto sipai ou. Himba bo talha chouh se tongsi ou, buskang tal khe August ong ye tongphai ha, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Chungba brekhe le phi nai ha la. Aska sa Tripura government se chung no bodei khe khe sing khe chungba tma pho tokong le phi nai ha la hingmo ma nrao joto no sa ye khnari choung ou. Are ong mi Tripura government le tma brekhe sa tong khe, Tripura government le bodei khe sa ye tong ou, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. 31 August, August tal nougkha sakol phih chima, phih chisama souhphai khe mairung maikha stock ong nai ha. Are ong mi je Tripura government accept khemo location wo nrao dai phroi do ye list ri ye nrao repai ye thannglai sti. Are ha sing khe mairung maikha stock thanng sing khe nrao chung no se paiphai nai, chung no se bahcha ri ya ri nai, chung no se munghamya khe nai. Are ong baoh ye, nrao ni baoh panda wo kaham ong naima baoh panda wo sam sei, dai phroi je accept khemo list no, accept khemo location wo list ri ye nrao jan jan zaga wo thanng ye tong naima khe ye khelai sti hing ye sa ya ou, meeting boi meeting boi yo chung thanng ha sing khe. Abo se tini yo chung nai ha sing khe, location accept khe yama zaga, cancel khemo zaga wo pho se ma tongnai, ma tongnai, accept ha, accept ha hing sa yag ye. Jemon ni mma-mpha takhu mkhu proja rao khebu abo accept ha hing mang asa ja ye, krungha zaga pho soi ri ya, krungha zaga pho thanng ya khe ye, asamo bai khathung ha khe tonglai pai ja ou. Tini abo zaga wo accept ha ong sing pho, tini krung ye, tini jora wo abo zaga wo accept hamo ni mungha written bai pho no kroi khou. Verbally mkhu bai khe samo pho no tini krung ye mungha proof kroi khou ong ye tong ou. Are ong mi Tripura government accept ya ong tongmo zaga wo accept ha hing ye sa ye, kauphi sa ye, tini yo chung khakhom onglai ye tongmo bai le chini sahka wo, ma chá ya mani yo thanng sing khe chung brekhe upai ong le nai, brekhe ye chung ma khe le nai, abo no sisa nrao joto mma-mpha takhu mkhu no sa ye khnari phi jam sei, are ong baoh ye, chung choung snamlai nai na, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Tini chung tongnai ma tong ha, ma tong ha hing sa ye chung no laruh ye, 31 August souhphai khe, being tre tre accept hamo zaga le brao le mai choya no ong nai. Himba, taoh wo, taoh khe taoh wo location wo chung thanngmai ya khe ong ye tongnai rao. Accept ha de, accept ya de pho si ya khe ye, keha keni, ara phih pha sa ye accept ha hing samo bai, chastol bera ye chá nungnai rao bai abo zaga pho ma tongnai ha pho, hing ye being khu snammo ching yo sa ye tongnai rao. Abo no khna ye chung khakhom ong ye tongnai rao le, toiktong abai sam dei khe chini sahka wo ongphai bando hing ye ma choung ou. Are ong mi, tini krung ye bo accept mo ni, proman bo kroi ja kho ong ye tongmo ma wo ni bsing yo. Tini chung no bo ma tongnai, ma tongnai hing se sa ye tong ou. Ma tongnai hing pho tini jora wo le chung proof nuhsao nai ha, abo mungha pho no proof kroi khou. Ong ye tong ba ye takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Tripura government accept ongmo location wo thanngphi nai bo ma tongnai ha hing ye ya khe chung bo abo no asa ye list bo ri ya ong ye tong ou. Tini krung ye jang jang yak chiyagra pho chung thanng ye tongmai khou. Himba abo no pento chung ma tongnai hing ya ja khe abo no asa ja ye. Tini krung ye mung pho soi ri ya khe se tong ou. Tripura government khe ba le tma saphi, je Tripura government location sa ye rimo accept khemo zaga wo dai phroi do ye thannglai sti. Nrao le 31 August souhphai khe, nrao le mairung maikha chopai nai ha hing ye sa yag ou. Himba jang chung no khe ba le brekhe saphi ya, chung tong ni hingmo zaga pho ma tongnai ha hing ye samo ta tei yo chung keha pho list soi ye accept khemo location zaga wo thanng naima ni chung keha pho ready ong ya taoh wo. Himba abo bai no bo talha chouh ni bsing se tongsi ou, ong ye tongnaima wo chung ba tma brekhe le phi nai ha, brekhe khe phi nai ha la, askasa sorkari borkari chini sahka wo, mairung maikha mcho hoih khe chung ba bro thanng ye chá phi nai ha la. Bo no ma kautma no pho chung chounglai ni gra na. Bo ri khe se ta khe taoh wo, chini situation, Bru displaced ni situation le klái ye tongphi sing le hing ye. Nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya bidesi yo tongnai rao no pho sisa short khe ye bara thoih khe sa ye khnari jam sei. Bangmo sing brouh le achaimo takhu mkhu kroi bai ye phone bai khe phone khlai khnamai ya phone ong nai bai ye YouTube channel dei khe ye je bo no naisao ye nuhsao tongnai rao le chini situation, chini le taoh wo le bodei khe se ong ye tong ou, ong bai ye nrao, je bo YouTube channel wo naisao ye nuhsao ye tongnai rao le uaingsouh ye nrao jan jan khathoimo Isor no chini sahka wo prathona khe khruh ye 31st August souhphai pho chini relief facility mai ye kaham khe tongmai nai bai, chini mma-mpha lugo proja rao bipodo toi tui tor ya ong nai ma ba panda wo nrao joto, bo Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no nrao jang jang khathoimo Isor no saingkhruh nai hing ye nrao joto no kaba ong sei. Khakchang ha.